El seleccionado argentino sub-23, el equipo dirigido por Mascherano, consiguió un empate en la primera fecha de la fase final del preolímpico, donde Argentina fue más que Venezuela, pero algunos fallos como el del arquero Bray en el primer gol y como el polémico penal cobrado por el árbitro que benefició en el último minuto y terminó empatando 2-2 el equipo de Venezuela. Arranca no de la mejor forma, pero con un resultado que no está tan mal, teniendo en cuenta que esto recién empieza, quedan dos fechas, Brasil perdió, así que veremos. Las malas noticias fueron las expulsiones, especialmente la de Valentín Barco, que será baja en lo que resta del sudamericano.